edze ah, be enu ɖewo ke wo le vevie be mi anyala edze be mi a di wo gɔme eye eh, anyawo elabe eh, nenye be mi menyawo la mianɔ fuflu ɖe yame eye eh, gbesia gbela ame si ke ye mawo di be mi nyala mi ma temo nye amemɔ tutututu o. Tu, tu, tu vɔde ne ye mi menye amemɔ tututu o de ke nuka wɔm ye le o ke mi agblɔ be mi le mianoko frum de yame alo mi le mianoko blem de yame e, eye nenye be ele aɖoko blem de yame alo le aɖoko frum de yame la ke evila aɖeke me ava nɔme na enyekpule me ava nɔme na enyekpule wotsɔ o elabe nusia lu sike o dze be amegbetɔ nawɔ alo ame newɔ la ewɔ nenaa evi deɛ ne kpɔkpɔe eya ta ne nye be mi gblɔ be mi nye kristotɔ alo mi nye mawo fo dɔwɔla alo mi nye pastɔ alo mi nye hevelia alo mi nye aposolo kple bubuawo la edze be mi anye be ame mɔtututue mi enye eye ame mawo ye mawo kpɔm mi bi mi nye eye ame mawo dzi ye mawo da asi ɖe mi be nye be ne wa tom ɖevi na mi le etsɔ si ke gbana elabena nu si wole dzi yimi le, le kpɔkpɔm e, megbe la ele eɖe fia mi kɔtu bena ɛɛɛ wole tokla na mi mawo le tokla na mi amegbe amewo kata le anyigba dzi eye wodze be mi anyɔ kaba.

Ame akpɛ, akpagãatɔwoe nye ame siwo galé wo ɖokuiwo blemu alo wo ɖokuiwo frum bena ye wonye kristotɔ alo ye wonye mawo ƒe dɔwɔla kple ekeme wo. Ame ɖe ke me wɔ dɔ na mawu o. Mawu wɔ eƒe dɔwɔ katã avɔ. Ke mawu yɔ mi abe gbetakpɔlawo ene be ye tsɔ nya denu na mi be mia tsɔ yina eƒe dukɔ. Eye ohia be mi awɔye le enyateƒe ha me kple anukɔnitoto me bena ame siwo ame siwo katã wole asi la wola trɔzi kristotɔ le enyateƒe me eye woasubɔ kristo le enyateƒe ke gbɔgbɔ me elabe ame siawo tɔgbe ye ye mawo lɔna eye ame siawo tɔgbe ye woyɔna be ame siwo kpɔ leɖe kple ablɔli kpɔkpɔ ke dzena. Amegbetɔ ƒo mi, wọ́n kata lè Kristo, Yésu ƒe eɖɔ si ke wòwɔna nye kplɔ la nu. Eya ta, esiawoe nye nya si wò tso ame si lé ɣletivi adrɛ ɖe ɖusi eye wòle zɔzɔm le sika, sika ka di ti adrɛawo dome la gblɔ enyisi. Na ame si wò gakpɔtɔ. Ga le wo ɖokuiwo flun alo le wo ɖokuiwo blem bena ye wonye kristotɔ alo apɔstolo eye omenye o la ke boŋ aʋatsokalawo wonye la bena woatrɔ le woƒe dziwo me. Gbɔgbɔ kɔkɔɔ le gbedem asi na nyekpuiwo eye bena ne ame sia me ke nye ame ko kemawu wɔde eƒe nɔnɔme nube de ame gɛro nye amesiɔ gakpɔtɔ egbɛ hele wo lokow blem hele wo lokow flum be wonye kristu tɔ alo wonye mawo ƒe dɔwɔla alo mawo ƒe ameyɔnyɛ ta gbɔgbɔ kɔkɔe hele gbɛ fanem na nye kple gaƒoƒoya mɛ esiawo nye nya. si tso ame si lé ɣletivi adre ɖe ɖusi eye wòlé zɔzɔm le sikakaɖiti adreawo dome la gbɔ na mía megbetɔwo vevietɔ ame siwo katã le wo ɖokewoyɔ be wònye kristotɔ alo pasto alo apostolo alo mawudɔwɔla alo revéra kple bubuawo la enya sia tso gbɔgbɔ kɔkeƒe ŋusẽ me le gbɔ va le gaƒoƒo ya me eye wodze bana na se eye na tsɔ tɔw o lɛ mɛ ale vevere la mi aleluya ke nɔvi nenye be bibla alo gbɔgbɔgbe kpɔ be amesi ololokɔ yɔbo onye kristu tɔ alo onye aposolo wɔ alo onye eyakpe kɛmɛ wo vɔ de wonye ava tsyɔkala wo wonye de ke nu kae tae wa nɔnɛnɛ ma o.

mɛtɔ m'a te m'a de miadzi o eya ta ee mi'a nye bɛ nusialu si ke miame ame mi'a wɔ la mi'a wɔyina bena mi'a ƒe ame nyɛnyɛ ƒe ɛɛ gomekpɔkpɔ le eme ye gɔme nyɛ bena mi'a trɔ le mi'a ƒe dzime le nyateƒe me eye nenye be maawu yɔ mi eye o tia mi be mi nye gbetakpɔlɔ la kɛ e gɔme nyɛ bena etsɔ eƒe nyateƒe la de nu nami be mi agbɔna mialɔvi kpɔtɔɛwo alo na dukɔwo si nye eƒe dukɔ na eƒe dzimetɔ trɔ vɔ nenye bɛ eleloke yɔ bɛ a yenya mɔ tɔngbe vɔ gake menye o la o yɔɔ be nuka o yɔɔ be aʋatso kala aʋatso kala ye ya nye eye aʋatso kala la wɔmakpɔm awu o eye ta ye mi anya bena ame aɖewo gbɔna be yi o nye aposulu wo pasto wo dɔkta wo ɖevirawo kple kristu tɔ wo eyi o menye o eye enyala gblɔ le wo ŋu bɛ ava tso kala wo nye nu katã woyɔ wo bɛ ava tso kala wo nye do elabena gbɔgbɔgɔkede bok sia sia bena ame sia la oyɔ wo don ko be oyɔ ɔluko mɛ o yɛnu kan ɛ aposolowo pastowo kple gakpɛ bubuawo kple kristotɔ gake aa omenɔ no, agbɛ ɖe ma wo ƒe nyalanu ooo oyɔ wo bɛ aʋatso kalawo elabena omelé afu nikolayitɔwo ƒe nu wɔwɔwo ooo nu si wo afɛtɔ yesu kristu lɛ fui la wɔmɛlɛ fui ooo. Ame si ou, Gak Potole, Nikola Ito ou fe, nou chak si an, mède ko, asi Kokoko. Ame si ou le bilè ou fe, nou chak si an, mède asi, ame si si an balak, bè nan wachor nou dyan nou, Ado Israel, vyo ou fe, en koumen. Nè yon bè mi rle, nye de de se fak bal etan mè ve, pou kouya mè ve, pou kouya mè de, pou kouye neklo we, we atol la, ase gɔmenyuie ɖe le afima amesiwo ke wonye ɖe mɔ na nyɔnu aɖewo be siwo yɔ wo de kio wo be na yonye nyagbɔdilawo eye wofia nu he ble amegeɖewo he ƒu nu vɔ geɖewo me nenema menuwo le egbe gbogbogbo le xixia me eye wole mia de togo nyigbadzi togoviwo miawo yenya yale vavã na amewo do nyɔnuwo da de pastor mi ava tɔ va nyamawo e di mebie enyi tɔ ame geɖewo me do ti ha de o ne wotɔ yi ɖe nya ɖe ɖevi yɛ fɔ agba le ta eve kukui bla eve ma e la kpoe amesi wogbɔna be kristotɔ yi won nye eye o menye o ke bo satana ƒe ƒuƒoƒe me tɔwo yi won nye la woawo ŋutie aƒetɔ le nu ƒom ne la mi le gbe ne nye be yi apokali se fɔ agbalẽ me hã alo nya ɖe fia ƒe agbale ta ve kuku ɣa ma si ɖe ke ebi amala kpɔ nya si ke gbɔku na amema wotɔ gbɛ ŋuti eye yohane si ƒe agbale ta menyikpukpu bla ta tɔ ƒe asi ɖe ke tsɔɛ ɖe bla ne fɔ nea ha gblɛnami gbɛɖea yesu kristu ɖe gblɛ na nunyatɔwo nyo dɛ amesi gba mi wonye abraham ƒe dzidzimeviwo eye yesu gbɔnawo be de nea be mi nye abraham ƒe dzidzimeviwo la mi ma mi awɔ nusigba abraham me dɛ gake la mi menye abraham aƒe dzidzimeviwo ta eye mi le miafofo kenya bosawo ƒe nuwɔwo mie le le yohane se agbalẽ me nɔviwo miresema waxɔ edzi gblɔ nee bena yohane se agbalẽ etame nyikpukpi bla tɔvɔ asi kai ɖe bla anɛ vɔ eniɛmɛ afima mi hlɛnɛ bena wo o waxɔ edzi gblɔ nee bena miafofoe nye abraham yesu gblɔ na, si, na wo bena ɖe abraham vi wo mie nyela ɖe mia wɔ abraham ƒe dɔwɔwɔwo ke azɔ la mie di be yewoa wum nye ame si gblɔ nyateƒe si me se tso mawu gbɔ la nami abraham me wɔ esia o mie le mia fofo la ƒe nuwɔna wɔm wɔm miazɔfo ƒe nuwɔna wowɔm wogblɔ nɛɛbena miawo le miawo le me miawo hallelujah egbɔ nɛɛbena miawo la menye ahasi viwo mienye o fofo de kaili na mi eyae nye mawu yesu gblɔ nawo bena ye maawu enye nyɛ miafofo la ne ye mia alɔm elabena enye la medogowo tso maawu me va elabena menye ɖokui nye si meva le o ke boŋ eyae dɔm da nukaŋti mie le esi dzem enye enuƒoƒo o mahã elabena mia te ŋu asɛnye nya la o miawo la. Míetsowo fofo si nye abosanula me eye mia fofo ƒe nudzodzrowo yiedina be miawɔ. Eya la, amewo la wonye tso gɔmedzedze ameke eye mele tsitre ɖe nyateƒe la me o. Elabena, enyateƒe mele eya ma me o. Ne ele ɛɛ ava ne ele aʋatso kam la efoa nutsu eya ŋtɔ ɖokui me elabena aʋatso ka la kple aʋatso fofo wonye tso gɔmedzedzea me ke nɔviwo biblia le nya sia ɖe fi mi abe ke ɖe fi mi ɛɛ nya ɖe fi mi ɛɛ nya ɖe fi mi ɛɛ agbalẽ me ta vegu asi leke ene hele gbɔgblɔm be amesiwo gblɔ na be kristu tɔ yi won nye eyi o menye o kebom satana ƒe ƒuƒoƒo metɔwo yi o nye nɔvi yi wole aƒetɔ le gbe ke le gbe sia sem be abɔbɔ ya me gbɔgbɔgɔkɛ le gbe dem na o pena abe ɖe si ke wɔbe ameya onye nikolayi tɔwɔmenufialawo ne ya ame geɖewo le eto momadzi gblẽ nufiamwo tɔto nikolayi tɔwɔ ƒe ɖoɖomanu hele amewo te ɖe anyi falu gbɔgbɔge wòye wonye nufiala gawo àlo tsɔtsi gawo wonye ani kura etɔ̀ ƒe nusefiae nye nusi dze esi medze mawo nu o aƒetɔ la tsi tre ɖe ŋu eye wòlé fui elabu wodowawo kowó lé dzi hlodzó be wòawoye nya po soli gawo wòawoye nya nusi ke dze be wòawɔ dza kó wòa nu akpa sagatɔwo he flamu wò ya ɖe gbɛglɛ me eya ta ye gbɔgbɔ kɔkile nu ƒo la nye kple o le gbeƒe kekea me le aƒetɔ yesu kristu ƒe ŋkɔadzi bena nye ne la miatrɔ le miã ƒe dziwome ela bena alakpa kple enuka aʋatso ka la wova sɔgbɔ ale gbegbe le xixia katã me hele amewo tram to maawu gbagbela gbɔ eya ta tokraya va na nye kplɛo bena miatrɔ le miã ƒe dziwome atrɔ yi ɖe maawu gbagbela ŋu eye agblɔ yɛ fɛ nya teƒɛ ne nye be o yɔ nya teƒɛ bena gblɔ nya teƒɛla nya teƒɛ la nɔ nume na o no. ma vɔ ne nya teƒe o ala de gbɛfa nya teƒe ya le teƒe sia teƒe si ke nanɔ le yesu kristo fɛ kɔmɛ. eya ta n nɔkɛ a nye gbafianu nikolayitɔwɔn fɛ nufiafia a o elabɛn gbafianu si ke aleke balam ɛ e, tsɔɔ nuka ɛ eh, balak fɛ nufiafia hɔn o. Eye megalusatatɔ ƒe ƒuƒoƒowo me azɔ um, o, dogo e hey, e si le fia fia si. Si o do, hey, wo me le wo dzimetɔ trɔm egbe, eye aƒetɔ la ave nuwo, elabena ame siwo lé bilia ƒe nufiafia me ɖe asi, ame hey, siwo fiaba la ke bena wòatsɔ nuyanu a ɖo kristovio ƒe ŋkume, ne woadze me woawɔ ha si, eye woadze me woawɔ nu bɔ, eye atrɔsitsata ƒe subɔlawo wò kele nu ma wɔm la aƒetɔ ƒe gbe ɖiɖi na o elabena ekpɔtɔ le amegbetɔ flum bena wò atrɔya tso mawo gbɔ hena wò ŋutɔ ya ƒe vi de kpɔkpɔ kò wò vɔ eye wò tɔ hã me le dziƒoame dziƒo fia me nyamu ta me di be ame le le yeo la gbeƒa deɖe ya va na o bena nase n'atrɔ le wò dzimewo le kristu yi esu ƒe nkɔme na deɛnɛkpɔkpɔ la nyɛ bí wò katã tɔlò to kristo ƒetɔ sike wò wɔna míladzi lò egbe yi nye nkeke nye ya na wo be na trɔ le wo emɔvɔwo dzi na atrɔ le wo agladzedze dzi ne na tɔ va na bɔbɔ nɔ dòké wo na ƒetɔ yisò na xɔwo ɖe yɛ ƒe ɛɛ ɖusi mɛ na deɛnɛkpɔkpɔ ké tsɔ va la mi to yɛ ƒe ʋu kɔkɔ da yi mɛ kple yɛ ƒe tsitɛ tsitsi kple yɛ ƒe ala agatɔva eyata trɔ le wo jime egbe alo yesu n'eyira o be na awɔ esia gbɔko n'egba ademe n'ɔwu e na trɔ le yama nu eye bena mi wo kata mi akpɔ agbɛ le yama me le yesu kristu fɔnkɔdzi amen ke nɔviɔ si megbe ne se yɔ yɔyɔbɔ yesudu yira ma o lolo avɔdidi la le kristu maké me tru for givines mission australia ƒe anyigba dzi. Na Kata. Amen.